Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла массеран, вежарий, йижарий. ХӀинца 10-15 минот яьлча марха доста хан ю хуьлуш. Дала къобал дойла массеран а марханаш вай. ИбрахӀим. Амин, амин. Алан, YouTube даймохк онлайн ю, со эфире валаза. Ма дукха хан яра со онлайн. Дукха хан ю вообще эфире валаза. Дела, иштта марха достуш суьйре а ю, марха дастар дисина кӀезиг денош ду, уггар дезачу денох кхоалгӀа долу дакъарш ду. Шайн ницкъ ма кхоччу Ӏамал е, доӀанаш де, иштта вай бусалба вежарий а беха, бусалба толабе али а беха. Иштта вайга, вай доӀан юкъе лаца весет ду шуьга массаьрга. Дала къинхетам бойла массеран. Амин. Массарах Дала къинхетам бойла. Дала барт цхьаьна бойла массеран. Амин. Аллахумма амин. Иштта ду. Дала аьтто бойла шун, Ӏадика йойла.